One, two, three. Ready ba? Tatal komor sito. Joto thumui kok sadi, tatal komor sito. Tatal komor sito. Kubui kwplai wngthu. Bubagra ayuk lokthu. Nani butumo. Wngyano wngmo hwnwi ta swnamthung. Kwbangma jagano kahamno phano hamya swnamwi rwo media rok. Aboni bagwi ani kha dukhu nango. Phiyaba soyong lama Kaitor bai khe somoi majra manano. Nini ha tongla. Birwi ma tongmani birwi phiya jaga oro. O ayang kangla yang hao wagagra kwcharo birwi ma tongmani. Kubuino kubui sade, tatano tatano sade. Media rokno ang abono painani muchungo. Bibhinno media rok rang puisa bai paijak. Kubui kokno tatal swnamnai media rok tongo. Aboni bagwi sokro kongwi, sokro kongwi rang puisa bai kunu dino khakchangma maya. Kuti kuti rang twi tongphang se gari accident wngwi thwio, bike thumai thwio, kwbangma thwiwi tongo. Karon tatalok komornani kasukha. Kubui kwplai wngnani jora wngkha. Obono tongo, agini bwrwi Tripura lekha pora porinai khorok buchuk tongba, sotyo bongso kwrwi hisable norokni kubui norokno mwthangnai hwnwi sao, a kubui suro mwthangnai. Aboni bagwi norok ta uanadi, norok thansa, thansa chwng sidi. Norok thansa khe khorang norok joto tisa jamano, ang kok kwbangma saya. Norok joto baksa khe thansa khe Greater Tipraland ni bisingtwi chwng Greater Tipraland swnamnai norok chini khogwi jamano norok sori paikha na ang yakakha bagai hu. Norok oro tini khnana bagwi si phaiya, chini na bagwi phaikha, chini akada khuba akada khlai tongkha, akada wngkha khe khorang baksa kisa nangya na, na na na. Do. Ade, chini oroni je tatal, chaya chukya, omor bai sito, muni simi joto ni buku bai kok saji hai je. Do, ready ne? One, two, three, ready ba? Tatal komor sito. Joto thumui kok sadi, tatal komor sito. Tatal komor sito. Kubui kwplai wngthu. Bubagra ayuk lokthu. Aswk jora twi saina ani kok bwthangkha, hambai, khulumbai.